السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى المعلم والشارح. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 191, nyoe cocok kitab Faslun fi Saumit Tatawwu'i. Ini suatu pasal pada menyatakan puasa yang apabila geutanyoe kerjakan mendapat pahala, dan bila hana geutanyoe kerjakan tidak mendapat siksa. Dan bermula dianya puasa tatawwu' itu banyak. Dan bermula yang disunatkan akannya berpuasa hal keadaan dikuatkan daripadanya yang banyak itu 15. Yang na dalil yang kuat tentang tuntutan sunat di antara le-le puasa sunat cuma 15 boh. Jinoe watée tabeuet teuk taloh droe teuh. Peue ka meumada ngon beuet-beuet mantong na pernah ka talakukan ataupun secara zahir talakukan, tetapi secara batin hana. Nyoe lheueh tabeuet nyoe ukeue tausahakan beurôh tanyoe dalam mengamalkan ilmu sebagaimana ka lheueh tabeuet dalam pelajaran beungoh. Yang pertama, berpuasa di hari Arafah bagi selain orang yang sedang mengerjakan haji. Puasa uroe Arafah sunat bagi ureuëng nyang kon teungoh peubuet haji, yang tentunya meunyoe uroe nyan seluruh jamaah haji ka berkumpul di padang Arafah untuk melaksanakan wukuf, yaitu tamong watée zuhur pada uroe ke-19 daripada buleuen Zulhijjah. Mungkin karena jamaah haji le buet nyang laén di saat wukuf, mulai leuho terbenam matahari dan sampai terbit fajar beungoh ke-10 Zulhijjah, hana geutuntut untuk melaksanakan puasa Arafah. Dan bermula dianya hari Arafah itu tanggal ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Uroe 9, tepat uroe wukuf. Mungkin wajah tasmiyah uroe Arafah, indatu geutanyoe Nabiullah Adam dan Siti Hawa setelah geuusir lé Allah dari syurga, geupeutrön u donya meupisah. Nyang sidroe rhot di kota Jeddah, dan nyang sidroe teuk daerah Hindia. Cuma dua droe geuh nyang ka na manusia hinoe di ateueh rhueng donya, karena satu sama lain sudah na ikatan suami isteri, geuseutôt Siti Hawa seutôt Nabi Adam, Nabi Adam seutôt Siti Hawa. Rupanya roh meulikot. Nabi Adam keu u timu, Siti Hawa pun keu u timu. Pajan meurumpok teuma? Aléh 40 thon berpisah, hana meurumpok, geuilham dalam até Nabi Adam untuk balik belakang, putar ke belakang. Maka bertemulah keduanya di saboh bukit nyang na di teungoh-teungoh Padang Arafah nyang geuboh nan deungon Jabal Rahmah. Pakon uroe keu-19 Zulhijjah disunatkan geutanyoe berpuasa, peue na keuleubihan? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyakan tentang puasa hari Arafah, maka menjawab ianya Nabi, menebus dosa ianya puasa hari Arafah akan dosa setahun yang telah lalu dan dosa setahun yang akan datang. Nyan keulebihan. Kon berarti geutanyoe bebas untuk berbuat kesalahan selama 2 tahun karena ada tebusannya, yaitu puasa di hari Arafah. Keulebihan nyan geubi lé Allah keu soe nyang geukeuheundaki, hana teulampau bebas. Meunyoe na jatah geutanyoe ka kheueh meurumpok, roh tapuasa dan geubi keulebihan nyan keupada geutanyoe. Meunyoe hana roh geutanyoe u dalam, han roh tapuasa, dan boleh jadi ka tapuasa tapi keulebihan nyan hana geubi keupada geutanyoe. Dan bermula puasanya hari Arafah bagi orang yang sedang mengerjakan haji itu khilaf aula. Jadi hana nahi nyang sareh geupaham daripada sunat keu kon ureuëng haji, berarti meunyoe ureuëng haji kureueng gét deungon alasan lagée tapeugah bunoe, le amaliyah yang seharusnya dikerjakan dalam hal wukuf menjadi leumoh meunyoe gobnyan berpuasa. Dan bermula uroe Arafah itu sigét-gét uroe sehingga daripada satu hari daripada segala hari dalam bulan Ramadan. Satu banding satu. Uroe Arafah tacok deungon uroe nyang pertama atau uroe nyang kedua atau dan seterusnya, kon mandum Ramadan, nyan mantong gét uroe Arafah. La min jami'iha, tidak daripada seluruhnya Ramadan. Meunyoe ban sibuleuen tabandeng deungon siuroe, nyan talo uroe Arafah, dan tidak daripada 10 yang akhir daripadanya Ramadan. Ngon 10 nyang akhé daripada buleuen Ramadan mantong tabandeng ngon uroe Arafah mantong lheueh keu 10 nyang akhir daripada buleuen Ramadan. Maka marilah geutanyoe akan tahadapi Ramadan nyang lhée malam teuk. 10 nyang akhir nyan beumeunjadi reubutan. Karena malam baroe ka lheueh tanyoe peulajari, Nabi geucun ija krông bak 10 nyang akhir, geuajak seluruh keuluwarga untuk beribadat di malam yang ke-10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Dan yang kedua daripada 15, itu puasa hari Asyura, dan bermula dianya hari Asyura itu tanggal ke-10 daripada bulan Muharram. Bulan yang pertama dalam thôn Hijriah, Muharram, uroe ke-10 na uroe yang terlebih, sehingga geutanyoe geusunatkan untuk berpuasa. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyakan tentang puasa pada hari yang ke-10 daripada bulan Asyura, maka menjawab ianya Nabi, menebus ianya puasa Asyura akan dosa 1 tahun yang telah lalu. Beda dengan Arafah, keu likot, meunyoe nyoe likot mantong. Teuma pakon uroe Arafah sithon ukeue dan sithon u likot, sedangkan Asyura sithon u likot mantong. Dan hanya saja adalah puasa Arafah itu dengan 2 tahun dan Asyura dengan 1 tahun. Karena yang pertama itu hari-hari yang dibesarkan bagi Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, Asyura, uroe bagi lainnya Nabi geutanyoe daripada segala para nabi, padahal Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam itu yang paling utama daripada segala para nabi. Maka adalah harinya Nabi geutanyoe itu 2 tahun dapat menebus dosa umatnya. Rupanya kelebihan uroe Arafah geubi keu Nabi geutanyoe, karena syariat-syariat Nabi nyang awai kadang hana geupeurayeuk lé Allah. Uroe Arafah lagée geupeurayeuk keupada Nabi geutanyoe, sedangkan uroe Asyura na keupada nabi-nabi nyang laén. Sedangkan watée geubandeng di antara Nabi geutanyoe deungon nabi nyang laén, paléng afdal Nabi geutanyoe, maka mendapat pahala untuk tebusan setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Wa li'annal maziyah la taqtadil fadilah. Dan ilat pakon leubeh Arafah dengan Asyura, karena bertambah itu tidak menghendaki ianya bertambah akan kelebihan. Meutamah na, hana teuntée leubeh, hana teuntée mendapat fadilah, walaupun di segi bertambah na kelebihan-kelebihan le pada uroe Asyura. Tetapi untuk geupeuleubeh lé Allah Taala hana meukeureuléng kepada kelebihan atau tambahan-tambahan le keujadian pada uroe Asyura. Nyan maziyah geukheun. Fadilah lagée bunoe mendapat keampunan dosa hanya 1 tahun yang telah lalu. Meunyoe Arafah, 2 tahun. Jadi, bertambah di satu sisi tidak menghendaki kepada adanya kelebihan di sisi yang lain. Dan dicerita orang bahwa sungguh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam tatkala tetap dengannya Nuh oleh kapal pada hari Asyura. Nyoe termasuk maziyah, kelebihan di masa tufan Nabi Nuh, ka padub na treb ka dalam ie le, di bamé keunoe, di bamé keudeh, tepat pada uroe ke-10 daripada buleuen Muharram, meusangkot di saboh bukét. nyang bukét nyan nan jih gura Judiyu. Mungkin ureuëng-ureuëng nyang meujudi lawét nyoe geupike Nabi Nuh geumeujudi di Bukét Judi. Inyu itu hanya sebuah nama, kebetulan cocok. Óh ka meusangkot kapai, hana lôn tudum na treb seujarah, soe na teuingat padub uroe tufan Nabi Nuh. Geukheun lé Nabi Nuh bagi orang-orang besertanya, "Tulông peusapat barang yang tersisa serta kamu daripada bekal." Ci buka ampang, ci kalon peue na tinggai nyang hana habéh mupajoh seulama padum uroe nyang ka u likot. Maka datanglah si ini dengan satu genggam daripada baqilla, yaitu ful, kacang. Nyan Google buka aju, lôn han peumakna bahasa Arab. Nyang na baqilla kon boh bila nyang jelas ilée. Ful, kacang, kacang ful. Jadi, aneuëk jih peunoh-peunoh hana liem. Geukheun teuk kacang ful. Nyan ka sidroe ureuëng. Hah? Kacang tanah, ya, kana Google nampak. Teungku Google eu laju ho laén. Dan si aneuëk nyoe jimé saboh reugam daripada adas. Nyang kacang cit, kacang adas aju. Kalau lom makna. Wa hadza bi aruz, dan si aneuëk nyoe dengan beras. Wa hadza bi sya'ir, dan si ini dengan lang la, dan si ini dengan gandum. Padub macam. Ful, adas, aruz, sya'ir, hintah. Limong macam jenis makanan yang masih tersisa. Cuma saboh reugam sapo. Faqala idbakhuh jami'an. Maka berkata Nuh, "Masakkan olehmu akan dianya tiap-tiap hal keadaan disatukan seluruhnya." Peusaho tagun. Faqad hani'tum bissalamah. Maka sungguh kamu siap sedia untuk mengadakan kenduri keselamatan. Nabi Nuh selamat daripada tufan, geupeugah khanduri. Ucap selamat. Nyang padahai geupajoh sabe keudroe ka hana ureuëng laén na. Atra bacut sapo, peusapat, tagun, nyan pajoh lom bersama. Nyan ban. Geutanyoe ka buet-buet teuh. Tagun khanduri di rumoh nyoe, di rumoh jih, mé meulasah tu keudeh. Pajoh bersama lom inan. Khanduri keselamatan. Nyoe terjadi selamat daripada tufan Nabi Nuh. Maka dari demikian kejadian masa Nabi Nuh, membikin oleh orang-orang Islam akan makanan dari biji-bijian. Meunyoe basa geutanyoe bu, bur. Meunyoe bu mantong, nyan nyang biasa tapajoh. Nyoe luar biasa, bu, bur. Bur nyan ka bicah. Meunyoe bu, meunyoe bicah, karu ureuëng. Han tatu'oh peutimang ureuëng. Kreueh pih beungéh jih. Meuteut-teut. Ilôn cukôp jra lôn. Asai lôn jak bak khanduri ka wajéb meuteut-teut bu. Karena sebenarnya ureuëng siop bu nyan harus pernah ikut training. Kamoe ka lheueh, meunyoe lôn jeuet lôn watée dapur umum. Hinoe, alhamdulillah, tujuan Abon berhasil. Supaya geutanyoe beuet nyoe óh tawoe bék jeuet keu tukang preh khanduri gob tagun. Beujeuet tatagun keudroe. Jadi, sangku bu, watée ka lheueh tasiram kali pertama, tabuka, takalon bu ka lumpok. Nyan meunyoe tacok laju taboh lam pingan, paih leupie, laju breuh deuh. Jadi, wajéb siram kali keudua, tapi takaran air tidak sama dengan air siram kali pertama. Nyan baru. Nyoe hana cok tarekat, hase sapeue. Bék ilée ibadat eumpeuen tatagun nyoe hana tarekat, han paih. Karab beu lôn jak bak khauri, na padum pat. Han taôt ka deuk. Óh taôt busong, iteubiet geunteut ban siuroe. Jadi, falillahil hamd, teutap kamoe awai, insya Allah sanggob seuob bu, sanggob péh alat, peuék alat ateueh aneuk batée. Na tom neukalon? Bak warong, alat. Bak aneuk batée, kamoe balot aneuk batée ngon alat. Nyoe cuk meunan, ya, meunan. Ka lheueh jeuet kamoe. Ka lheueh latihan. Trok bak koh eungkot. Na ladôm ureuëng rot iku imat, ikoh eungkot. Salah. Koh eungkot, ulée tamat. Rot ulée takoh. Cara koh eungkot, asoe adak ubeut bacut jeuet, tapi ulée beurayeuk, bék kira ulée. Utak bék kira nyan, asoe diyueb nyan. Iku meunan cit, jantoe iku bék kira ju. Jadi, teutap bak warong, óh ta-eu, teutap rayeuk ulée, rayeuk iku eungkot. Sehingga asoe teungoh tinggai teuk, mandum tunyok, meunyoe ka iku, ulée, padahai keunong peungeut. Ka lheueh tinggai bak warong numpur, beurantong teuma. Nyan hinan asal usul khanduri keuseulamatan. Ya, pat-pat nyang seulamat geutanyoe. Nyoe mungkin dua uroe teuk meunyoe corona diberangkat, sesuai dengan hadis Ahmad bin Hambal di awal Ramadan, khanduri seulamat geutanyoe. Mita keu keubiri mupadum boh. Na ureuëng tanyong, "Bubur? Paih bubur puasa?" Ganji, ganji. Wa kana dzalika, adalah demikian bubur yang geupeugét oleh Nabi Nuh, awal makanan yang dimasakkan di atas permukaan bumi sesudah tufan. Ya, dia terjadi tufan Nabi Nuh. Peuék kanat phon nyan. Nyang ka barokon mungkin geumuek bak dagun teuma. Geumuek bacut-bacut. Keunan ureuëng-ureuëng nyang peunan nyan abéh minyeuk meusin bot. Na breueh nyan hana tagun lé nyan. Cok, reugam, peuduek jaroe lam ié laôt, keungkai tamong ié bacut, nyan cukôp mangat, ka masen. Nyan mamoh teuk bacut-bacut. Na nyang pajoh ija, pajoh ilu dalam lé tinggai jakrong. Wattukhidza dzalika 'adatan fi yaumi Asyura. Dan diambilkan demikian bikin bubur akan satu kebiasaan di hari Asyura. Lheueh nyan jeuet keu adat, jeuet keu keubiasaan atai uroe Asyura na peugét bubur. Rot peugét bubur bak uroe Asyura nyan adat, kon syariat. Ho rot itamong syariat, tasadop. Meunyoe tanyoe ka tabeuet, rata sagoe jeuet tamong syariat. Nyoe nyang tuléh inoe kan adat, adat kebiasaan, kebiasaan bukan syariat. Ka sabe-sabe meunan meu-eu-eu, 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 peugét bubur Asyura. Ho rot tapeutamong syariat, tasadop, berseudeukah. Tagun uroe nyan, nyan mantong adat. Óh ka tameuseudeukah, ka itamong syariat. Syariat peubeutôi, syariat pun beutôi, ka na peue taat. Dan bagi Al-Hafidh Ibnu Hajar, ada satu daripada buhu rajas tentang bijian yang dimasakkan oleh Nuh alaihissalatu wassalam. Jadi, meunyoe bunoe kan sukar untuk diingatin, limong macam, ya. Oleh Hafidh Ibnu Hajar geupeugah keu syair sambil tameulagu, taingat peue biji-bijian nyang geutagun lé Nabi Nuh óh lheueh meusangkot kapai di Bukét Judi. Ilôn hana gét lagu, soe buhu rajat, buhu bit, eh? Buhu bit, eh? Alhamdulillahilladzi qad akhraja. Payah takheun nyan dilèe. Nataijal fikri li arbabil hija fi yaumi Asyura sab'un tustaras burrun sya'irun tsumma masyun wa adas wa himsun wa lubiya wal fulu hadza huwa sahihu wal manqulu. Nah, jadi. Nyang gura bak bit kon wazan nyang taingat, mauzun. Nyoe kan? Wazan jih peue, alah, mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Ka jeuet. Wazan jeuet, mauzun jeuet, dumpeue jeuet. Cuma tinggai makna tu. Na payah tahu makna? Atai ateueh ju nyoe. Sabit pada uroe Asyura itu nam boh jinéh makanan dijadikan bubur. Tambah satu, tujuh. Yang pertama bur, gandum. Syair, langla. Kemudian mash, nyoe ka gantoe, kalon kamoe. Kalon Google. Adas, kacang. Himsun, kacang cit, lubia. Nyan hana bunoe. Ful, kacang ful. Ini pendapat sahih lagi manqul. Dua boh nyang gohlom na, mash, lubia. Nyan teuh. Lubia buncis. Mash, meuh laju. Kalau laju, takheun laju, bèk habéh watèe. Man geutah hai teuh. Jenis biji tumbuh-tumbuhan lagèe hana jih. Dan dinakalkan daripada sebahagian orang yang terkemuka akan bahwa sungguh amalan-amalan yang lain di hari Asyura itu 12 amalan. Ya. Nyoe trép mantong tapreh, ya. Nyang bagaih bunoe Arafah, Asyura, Muharram keudeh trép mantong. Nyang pertama as-salah, seumayang. Óh watèe hana geupeugah peue seumayang, ka kheueh seumayang sunat mutlak. Nyoe na wal aula, dan bermula yang terlebih utama bahwa ada sembahyang itu sembahyang tasbih. Nyoe. Na ureueng SMS keu lôn. WA, lawét nyoe ka WA, hana lé SMS. Pajan roh seumayang tasbih nyang ka lheueh? Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban na saboh teumpat geuseumayang tasbih oleh imum, geupeurintahkan makmum bèk niet ikot imum. Seumayang berjamaah bèk niet ikot imum. Dum na paléh kan? Nyan keuh jeuet Abon almarhum Hamé kalon sagai leubeh lam arèe. Nam phon leubeh lam arèe. Jih hana malém, tapi bak anggapan ureueng gampông ka malém. Ipeugah teuk ma-ma ikot hukôm. Meunyoe manok jeuet, jeuet tasigie. Ma teuk tapeugah ikot hukôm. Nyan dum na ureueng sayang, hék geuseumayang hana sah. Mengikut imam pada perbuatan tanpa niat batal. Nyoe kan? Ya, bèk na lé lagèe nyan woe gampông. Nyang geuh ié mantong. Seutôt gob mantong, bèk jak ukeue geuh. Nyoe kan, beu ikeue cit na seudeukah tu. That pala. Sayang, ureueng sengaja geunyak ibadat malam nisfu Sya'ban, tanyoe tidak sah. Nyan ureuëng lagée nyan teubiasa cukup bagaih bak seuôt. Keunan cit kaul sah. Nyan meunyoe na iseuôt lagée nyan tacacah. Bék tapoh, tapeuéh, tagilha pat nyang meucunggok. Abon lagée nyan ka makna bak lôn. Nyoe ureuëng salah-salah ipeugah huköm, ka peuéh, ka gilha pat nyang meucunggok. Puasa, bileueng, bék leubeh eunteuk. Lhée, eh? Seudeukah, beuleu puwoe nafakah untuk keuluwarga. Manoe, jak kunjong ureuëng nyang na iéleumé tapi nyang saleh. Bék ureuëng nyang na iéleumé nyang lagée bunoe. Salah. Iéleumé na tapi salah. Hana saleh. Nyoe nyang saleh. Saweue ureuëng sakét, gusuk ulée aneuëk yatim, nyan pih bék peumada ngon gusuk mantong. Beuna lapék, jaroe beumeulapék, beuna amplop-amplop, gusuk ulée untuk peulahé rasa kasih sayang. Pakai ceulak, menggunting kuku, membaca surat Ikhlas 1000 kali, menyambung tali persaudaraan. Kalon syedara nyang hantom geujak bak geutanyoe, tajak bak gobnyan nyang ka putôh-putôh barokon. Bék nyang kaya nyang ka kayém tajak, keunan sabe meusot-sot. Karena beuingat, zur ghibban tazdad hubban. Nan teupeu, eh? Keupeue jak tamah-tamah ilée? Igop hék bak ingat. Zur ghibban tazdad hubban. Kayém tajak geujok situek, jareueng-jareueng tajak geujok tikaduek. Ya. Zur, ziarah olehmu, ghibban, satu-satu waktu jan-jan na keuseumpatan bék sabe, tazdad hubban, bertambahlah kamu nisbah kasih sayang. Nyan siat trok teukeunong. Ureuëng po rumoh pih ka beu-e bak geuteurimong. Na situek inan, situek aju geujok inan gaduek. Padahai situek nyan baru jak tarek iéleumé mantong. Jak boh iéleumé. Ho kalon. Dan sungguh datanglah beberapa hadis pada berpuasa, keudali berpuasa na hadis pada uroe Asyura, beuleu puwoe beulanja untuk keuluwarga, na hadis. Adapun yang lainnya, yang lain daripada keduanya, puasa dan peuleu beulanja keu keuluwarga uroe Asyura, tidak datang padanya oleh hadis, tidak warid dalam beberapa hadis. Di geutanyoe bék meurasa bré watée ka geupeugah hana lam hadis. Hana mungken dalam hadis rata masalah geutuléh mandum. Geutuléh keu cuntoh mantong meupadum boh oleh ulama geupahami puasa dan puwoe beulanja kepada keluarga itu adalah salah satu jalur ibadat mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Geupeurôh teuk nyang laén-laén, geukheun jalur jih adalah kias. Dan sungguh menyebut oleh Imam Muhaddisin Ibnu Hajar Asqalani dalam Syarah Al-Bukhari beberapa kalimat, barang siapa mengatakan kalimat tersebut pada hari Asyura, tidak mati hatinya. Meunyoe maté até, peue nyang tapeugah hana ilop lé, asai keubaikan. Meunyoe pakat main game, nyan ilop. Peulom meunyoe PUBG, ha? Limpap. Meunyoe keubaikan hana ilop lé, meunyoe até ka maté. Maté até karena banyak berbuat dosa, karena geutanyoe ban lahé bak mak putéh até, dudoe itam karena le dosa. Nyoe ubat, resep kon anti corona, anti jangan sampai mati hati, yaitu subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagharir ridha wa zinatil arsy. Peue baréh nyan? Subhanallahi. وزنة العرش، والحمد لله ملء الميزان، ومنتهى العلم، ومبلغ الرضا، وزنة العرش، والله أكبر ملء الميزان، ومنتهى العلم، ومبلغ الرضا، وزنة العرش. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر، وعدد كلمة الله التامة كلها، والحمد لله عدد الشفع والوتر، وعدد كلمة الله التامة كلها، والله أكبر عدد الشفع والوتر، وعدد كلمات الله التامة كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Nyan ka geutuléh lam kitab nyoe lé peungarang ka teuntée ka na idhin bagi geutanyoe untuk taamalkan. Insya Allah, Asyura ke depan ka na buet geutanyoe. Cuma tinggai tatem ngon hana tatem teuh. Peue na payah boh makna? Hana, hana peue-peue. Kheun laju mantong. Hai mizan céng, peue payah taboh makna. Masa boh nyan peue. Alhamdulillah, Allahu Akbar, Subhanallah. Dan geunakal oleh Saidi Ali Al-Ajhuri bahwa sungguh Siman yang berkata Yaman pada hari Asyura 70 kali, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Geuangkée akan man lé Allah Taala keujahatan demikian tahun. Nyan. Sithon jeuet geupeurisée. Ubena keujahatan nyang akan teujadi dalam thon nyan, meunyoe na roh takheun nyan, teurlindong geutanyoe, teumasok corona. Nyang keujeuet, payah beuna amalan tahunan geutanyoe. Padahai nyan, meunyoe hana salah lôn, 10 minét sagai. 10 minét, 70 goe, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Bahkan meunyoe dalam kitab Furukunan, han maté teuh thon nyan. Cuma Allah Taala meunyoe ka geuiradah geutanyoe maté thon nyan, geupeutuwoe harôh takheun. Ai, hana peue tameusom tanyoe, utôh that Allah Taala. Cuma meunyoe ka roh takheun, nyan sibagai jaminan ka na lam thon nyoe ka teuntée han maté lé. Teutapi untuk thon ukeue, meuseu keuneuk maté geutanyoe, nyan geupeutuwoe lé Allah Taala, cit na cara keudroe, teungoh. Ilop mata uroe jaga ka habéh. Dan geuseubut oleh para ulama bahwa sungguh bagi hari Asyura itu ada beberapa kelebihan yang tidak ada ianya kelebihan bagi lainnya Asyura. Siat nyoe nyang ka na peugah padum pue, nyoe na laén lom. Dan bermula demikian kelebihan yang lain di hari Asyura yang tidak terdapat di uroe-uroe nyang laén, bahwa sungguhnya pekerjaan dijadikan di hari Asyura akan Adam dalam syurga. Syurga ka awai na, neuraka ka awai na, Nabi Adam gohlom na. Teupat 10 Muharram geupeugét Nabi Adam dalam syurga. Nyan nyang bèk tanyong-tanyong kalender ka na awai tanyong. Nyan hana urusan tanyoe. Dan diterima taubat atasnya Nabi Adam padanya hari Asyura cit. Dan meusangkot kapai Nabi Nuh di ateueh bukét Judi, ya, bèk judi. Uroe Asyura cit. Dan terbeulah laut bagi Nabi Musa. Nabi Musa tatkala jilét lé Fir'aun, Fir'aun geuduek guda agam. Watée Nabi Musa ka meungarah geuneuk plueng u laôt, Fir'aun ka na lam pikeran jih nyoe hana peue taseutôt nyoe. Musa nyan laôt-laôt nyan hase jibloh. Geutanyoe maté teunteuk. Geupeutreun teuk Jibril. Geuduek guda inong. Kan muphom? Guda Jibril inong dikeue guda Fir'aun. Hai mat rem lé guda Fir'aun. Iseutôt laju. Sehingga saat Nabi Musa ka toe ngon laôt, geupoh ie laôt ngon tungkat, terbeulah dua. Kat taudil azim, lagée beuton, ie laôt lagée beuton teudong. Tamonglah Nabi Musa serta rombongan nyang ikot gobnyan paih lewat, meucop lom Fir'aun ka dalam laôt. Benteng-benteng Jibril ho. Nyang penting Fir'aun dan tentera-tentera jih mandum karam dalam laôt. Dan geupeukaram dalam laôt akan Fir'aun. Dan geupeuteubiet lé Allah Nabi Yunus daripada pruet eungkôt. Jameun para anbiya, meunyoe na salah bacut, hana geukeubah keu uroe akhirat. Nyoe tanyoe nyang yo bacut. Nabi geutanyoe geumeudoa. Nyan teuk neuko keudroe, peue na salah geupeuhana. Keusalahan umat gobnyan bagi cok tindakan hinoe donya, geudeh uroe akhirat. Nyang keu adak beurangkapeue tapeubuet inoe, hana tindakan hinoe nyang brok uroe akhirat. Nyoe Nabi Yunus, meunyoe takalon keusalahan, bék sagai. Kareuna gobnyan óh watée geujak sampaikan dakwah, hana sambutan. Ipeulikot mandum, watée keupakat meuiman, ipeulikot iwoe, ipeulikot iwoe. Hingga geumeudoa bak saboh watée. Ingat lé. Rabbi, la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya. Tinggal tentang gleh ulée. Rabbi, la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Nyoe basa Aceh, ya Allah, ya Tuhanku, ikée han ék kupike sapai, han ék kupike sagai keu umat nyoe. Meunyoe nyang namanya kafé neusampôh sawét beuhabéh. Nyan doa. Na salah? Hana. Tetapi karena dia seorang rasul yang haknya payah geutheun tindakan nyang hana gét daripada kaum, tapi han ék geutheun. Bak geujak-jak bak binéh laôt, geuteuk lé eungkôt. Nyan balasan daripada meudoa nyang kira-kira hana gét lah bunoe. Geuyue sampôh sawét kafé mandum. Bék tinggai meusaboh. Óh jiuet lé eungkôt, rupanya kon untuk geupeumaté lé Allah Taala. Geupeunjara. Peunjara Allah Taala pruet eungkôt. Geujok ngon anti. Nyan meunyoe ureuëng geugaséh. Peunjara teutap geupeunjara, tapi na resep ngon anti peunjara bunoe, yaitu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan meunyoe ureuëng idrop, soe tu'oh nyoe? Hai, soe tu'oh donya lagée nyoe? Teukeudi didrop, neuci tawasul deungon Nabi Yunus. Bék Nuh beuh, ka salah, Nuh ka habéh bunoe. Yunus. Baca ata nyan, 40 uroe sagai ka teubiet dalam peunjara. Peunjara lam pruet eungkôt. Na ayat nyan, Nabi Yunus bertasbih. Nyoe teubiet tepat pada uroe Asyura. Dan Yusuf daripada lereng bukit. Nabi Yusuf brat that geugaséh lé ayah geuh, Nabi Yakub, hingga iri saudara nyang laén. Mak laén. Nyang saboh mak Bunyamin peue Bani Yamin? Bun. Ya kan? Ka lhée boh kawén kan. Maka dalam masyarakat lhée boh nan. Bunyamin na, Bani Yamin na, Buni Yamin pih. Nah. Ka keuh hom ni, toh nyang baréh nyang beutôi. Jadi deuh kasih sayang. Nyoe keuh meunyoe geutanyoe ramé aneuk, ka keunong keu lôn teuma. Lapan ni, dua boh ma. Meunyoe deuh that kasih sayang keupada nyang saboh, dua boh miseue jih, iri ureuëng laén. Sehingga timoh keinginan untuk poh maté. Kan bacut-bacut. Tapeumaté keudeh. Bék lé na rasa kasih sayang ayah keu Yusuf dan Bunyamin. Sehingga rupanya di antara dua geuh nyan deuh that lom kasih sayang kepada Yusuf. Sehingga watée saboh watée nyan ka pakat mé keuneuk jak poh. Trok keudeh na nyang tuha lam kawan, nyang keujeuet nyang tuha nyan peureulée cit. Gleh ulée bacut. Hai. Ikée kupike meunoe nah. Bék sampai tapoh, meunyoe tapoh desya geutanyoe ngon Allah Taala. Karena ureuëng nyan ureuëng meuiman cit. Tatiek lam ureuëng nyan mantong. Nyan, na saboh peundapat lam mon. Ka keuh keusimpulan lagée nyan. Yoh gohlom nyan ka lheueh geusut bajée lé. Nyoe geusut bajée lé geuploh poh glueh saboh. Cok darah glueh labo bak bajée Nabi Yusuf. Óh woe keupada Nabi Yakub peugah, "Kamoe bunoe musabaqah lari. Yusuf mantong ubit, meutinggai nai keumiet rantang bak icok lé asée." Bak musabaqah nyan ka icok Yusuf lé asée. Nyoe keuh bajée-bajée ka meudarah. Nabi Yakub geuteupeue, "Hai Nabi, hai Nabi." Meudum si kasyaf pura-pura pih geuteupeue, kasyaf pura-pura. Kali arif billah enteuk kan. Ipeukasyaf-kasyaf droe. Geuteupeue mandum nyan. Cuma ka meunan lah geulhom keusabaran keupada Nabi Yakub hingga hana beungéh keu syedara. Teujadilah bak saboh uroe ureuëng jak mé barang. Geuneuk crông ie bak mon. Oh, geulhom timan, ka na ureuëng mat. Tima. Bang geu ka aneuk miet lagak that. Pakat ju nyoe tacok tapeubloe keudeh u Mesir. Nyan keuh uroe Asyura, teupat uroe Asyura, uroe 10 Muharram, Nabi Yusuf keluar daripada lereng bukit ataupun daripada sumur. Seujarah panyang that, enteuk han teumé beuet hana peugah lé. Wa tiba ala qaumi Yunus, dan diterima taubat, diterima taubat di ateueh kaum Nabi Yunus. Kaum Nabi Yunus bunoe kan brok that akai kan? Asai na dakwah beudôh lé woe. Sehingga palak Nabi Yunus geumeudoa lagée bunoe, geuteurimong taubat kaum Nabi Yunus lé Allah teupat pada uroe Asyura. Uroe nyan pih uroe geupeuteubiet Nabi Yunus daripada pruet eungkôt. Dan lahir Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam uroe Asyura, dan kemenangan ia daripada api pada hari Asyura. Nabi Ibrahim itot lé Namrus. Nyang hai ipike lé Namrud, óh ka rhot Nabi Ibrahim lam apui, trok malaikat Jibril geumé pakaian. Pakaian nyan geusôk sehingga lagée lam kulkas geuduek nyan, apui beureuhu. Lagée lam kulkas geuduek. Ikalon lé kaum di luwa, kiban Ibrahim lam apui teunang-teunang mantong nyan. Padahai keu bajée. Nyang bajée nyan dudoe trok bak Nabi Yusuf, dan Nabi Yusuf geukirém keupada Nabi Yakub nyang ka seupôt mata kareuna klik sabé, jiôh kon gohlom trok bajée ka trok bée bajée. Geutik ateueh Nabi Yakub puléh kabur mata. Nyan bajée nyan. Bajée rayeuk, tapi karena made in jannah, made in syurga, jeuet talipat. Óh talipat, ubinoe nyan, óh geulipat jeuet culok lam, keunan kalon aneuk miet ladôm geugantung bak takue. Ha, nyang keunan culok. Ha, simat. Jadi, meunyoe na bajée jeuet bluih lam apui, hana peue-peue. Dan dilahirkan akan Isa alaihissalam, ya, pada uroe Asyura, dan diangkatkan ke langit pada hari Asyura. Berarti Nabi Isa inoe mantong udeb. Dua droe, peuet droe nabi nyang mantong udeb, nyan hana si Musaddiq dan Elia Eden. Nabi Ilyas nyan ureuëng jaga glé. Nyang keujeuet geutanyoe tajak lam glé watée sisat hana soe puwoe, na soe jak intat sabe. Karena na nabi sebagai komandan bagi para wali-wali, aulia-aulia yang lain. Tapi bék kalon-kalon u likot. Nyoe keuneuk rot neuwoe neujak aju beuteupat, siat ka trok rumoh. Nyang padahai ka padum uroe lam glé kadang-kadang. Nabi Khidir jaga laôt. Nabi Isa di langét dan Nabi Idris di langét. Lé lam syeuruga dua geuh. Nabi Isa watée neupoh lé kaum, geurafa'. "Rafa'naka makanan aliyya" lam Quran. Gohlom wafeuet, nyan keuh meunurot ceurita akan treun ukeue. Lé pajan tu, meutanyoe hana peue tapeduli tanggai nyan. Na ureuëng peugah ka keuh lagée droe, idong lagée droe, kamoe lagée kamoe. Nyoe tanggai pulan treun Nabi Isa, gét. Na ju nak bagah teupat. Nyang peunteng tameuiman geutanyoe Nabi mantong udeb. Pajan treun, teuseurah bak Allah Taala pajan nyang geuyue treun. Na seujarah nyang di lôn hana jeuet. Keumudian Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga nyan nabi nyang berpolitik. Phon geumeungon ngon Malik Mawöt. Hai, neutarek nyawöng lôn siat. Keupeue? Meunyoe hana idin Allah, lôn han jeuet lôn peubuet. Ka lheueh tarasa maté, ka jeuet meunan ibadat. Lakée idin lé Malik Mawöt bak Allah Taala. Geusuet teuk nyawöng Nabi Idris ka meuninggai. Óh lheueh meuninggai geuklik teuk hana ngon lé. Lagée tanyoe cit. Tinggai sidroe dah hana ngon, geutaklik droe nan ke. Dudoe geulakée bak Allah geuyue peuudeb lom, udeb lom. Nyan geupeugah, geutarek ayat Quran. Sidroe ureuëng meunyoe ka lheueh maté, nyan na geuba bak nuraka dan geuba bak syeuruga. "Wa in minkum illa wariduha." Nyan ayat. Hai. "Wa in minkum illa wariduha." Tiap-tiap kamu wajib mendatangi neraka walau hana masuk. Nyoe ilôn ka lheueh maté, neumé kunak kalon nuraka, ka kurasa maté, kukalon nuraka, nyan ka hana kupiôh-piôh lé ibadat. Ka geumé. Lakée idin bak Allah, mé. Karena han geupeubuet sapeue lé Malik Mawöt nyang hana idin. Karena idin bak Allah geumé nyan, nyan nuraka. Hai. Dalam Quran, sidroe-droe ureuëng ka lheueh lewat titi nuraka, langsung masuk ke syeuruga. Nyoe ilôn pih neupeutamong siat, nak kurasa nikmat. Maté ka lheueh kurasa, nuraka ka lheueh kukalon, rasa peudeh that lam até, neubi ubat bacut lam syeuruga. Singoh teuingat keu syeuruga, teuingat keu nuraka, teuingat keu maté, lôn akan teuga lôn ibadat. Lakée idin lom lé Malik Mawöt. Nyoe ka gura lom. Soe uroe bunoe? Nabi Idris. Nyoe Idris ka lakée tamong lam syeuruga lom. Alah ka peutamong ju keudeh na lheueh-lheueh keuh. Tamong. Trok keudeh, ka treb hana geuteubiet-teubiet. Malaikat Malik Mawöt ka susah geutamong siat, hai teubiet-teubiet. Geuhôi lé, geuku, geuteubiet, geutinggai silop di dalam. Nyan, geutinggai silop di dalam. Politik. Geuteubiet. Oh, geuteubiet, nyoe kon ka lheueh geuteubiet kheun. Ikei silop ka tinggai dalam. Geulakée cok lé Malik Mawöt, bék mayang. Silop lôn nyang han jeuet cok barang kasoe, geutamong aju lom. Óh ban geutamong lom kan ka susah Malik Mawöt. Jih lakée jak siat bunoe bak neuraka, bak syeuruga, ka han teubiet lé, geutarek ayat. "Wa ma hum minha bimukhrajin." Seseorang telah masuk surga, pasti tidak akan dikeluarkan lagi. Talo Malik Mawöt. Maka an uroe nyoe Nabi Idris di dalam surga. Ada satu kemusykilan, siapa tahu? Na tom neudeungoe di antara hamba Allah, siapa yang duluan masuk surga? Ha, kiban cara? Nabi Idris ka i dalam. Ya, keu jawaban jih. Geupeuteubiet siat. Untuk tamong nyang singoh, hanjeuet ureuëng laén. Lheueh Nabi geutanyoe baru nabi-nabi nyang laén. Nyoe tamong baroesa, tamong pura-pura. Ya. Wa rudda basaru Ya'qub, dan tepat pada hari Asyura dikembalikan pandangan, pemandangan, pandangan mata Nabi Yakub kabur karena geuklik sabe teuingat kepada Nabi Yusuf. Dan dibukakan kemelaratan Nabi Ayub. Nabi Ayub di antara para nabi gobnyan nyang le sakét, tapi bék tapatéh that lagée cerita Israiliyat. Trok bak kayée peucuk-cuk bak asée, bék meunan. Na sakét menurut layak kepada seorang para nabi, puléh pada uroe Asyura. Dan diampunkan bagi Nabiullah Daud padanya uroe Asyura. Bacut sagai Nabi Daud salah geuh, tapi romantis bacut lagi. Hai. Awak nyoe, oh, deungoe romantis Nabi ngon Aisyah ka karu. Kan? Nyoe romantis Nabi Daud, salah sidroe panglima prang Nabi Daud, isteri gobnyan cukup cantik. Dumna cantik, ôk panyang hana payah geusôk bajée, padub tuboh ngon ôk, dumnan le ôk. Geukalon teuk lé Nabi Yakub bak siuroe, teuka teuk galak geuh. Nyan meuseureh lam até, nyoe nyang paih beumaté lakoe keu meukawen keu kée tadi. Ha. Jadi rupanya dalam satu peperangan meninggal nyang panglima prang dan isteri gobnyan jadi meukawen dengan Nabi Daud. Kan hasanatul abrar kan sayyiatul muqarrabin. Ureuëng ka toe that ngon Allah, bacut mantong geuanggap rayeuk keusalahan. Tapi Allah neubri keuampunan teupat pada hari Asyura. Wallahu a'lam.